Salokorbari ADC village Mohonto Para o tini IPFT ni kaisa gorba soba, o gorba soba o CPM BJP yakarwi 11 family ni 24 voter phaikha, CPM ni 8 family, BJP ni 4 family, total 21 family ni, 11 family ni 24 voter chini IPFT banner o borok jatini bagwi samung khainai bwskang ADC o chwng jekhe phano ADC ni chini Tiprasa ni vote no chwng rwnai hinwi IPFT banner o borok phaikha. Chwng borokno khabai khubaino chwng hamjagwi chwng lamsogwi nakha. Chini IPFT ni torof theke chini phaijak netribrindo rok, Youth IPFT, Atisa, IWFT ni phaijak, chwng jotono borokno chwng khabai khubaino lamsogwi nakha. Hambai belaino. Dhonnobad.